Kuti suri hini sosiatang kapen Assam CM Dr. Sharma kaching thora sai ke deng Japan long ike som tekang. Jang mini bhai kret roxier ni Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoy ami langlong choralong KERF asong atom kahumridam. Lahorijan petrol post along Arunachal ahor kineplong. Amar Jivan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji. Lapenan parta nangli na hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery awar sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jivan. Nili kuan lo ni doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cu jian culu celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbi hijan ili musu tum ansusi Amar Jivan adawai ke paklang dun pen kiwan ke thek pen ke chini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jivan adawai kicusi nili non kimelo gastrica kesu pen inangan ingkan dolo sita gomna adawai kapuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen keban chopilo ador kesu adawai chopilo bonda thangna lang thek long le bonda Amar Jivan ku abangso ayurvedic adawai kicu pen prai chiklojonian bang nili chutang lo Bangso ke chupen ni ang thek chilong si non neli kicho ke jun da chomu chorlo neli ning kikru kathok vai kiso la pen ke pokso pokang la katuk vianta non ni pon bomosan si neli chethe gonglo Plardak pen kachini Japan troxy 5 hini tro pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Karbi Anglong live kenara dona phansata minili hin pen kardom ang pajiriglo kardom pine bertang ton pen arjuponitha Karbi Anglong pen West Karbi Anglong district angkang kemesen atowar pen danglok kijunalang akimi deputy commissioner asai hem pen danglok anganwadi center kadto kabe kutisuri hinni sosiatang ka pen kaching thura sai kedeng Japan pini Assam chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen diphu taralangso Karbi jutang aklamalong long e sompon tanglong Pinitara langso di pualong kaching thora pharman kutisuri hini sosiatang kapen kaching thora sayamo sai keklem ponja phanpura suri arat atheng nolong Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma pen long e somtanglo Bangso suri hini sosiatang kapen keklem kedamji lake hamren tumpreng pen hojaivur put pen nilbagan Haura Ghat pen Karkok nang plathor kadokawe kilometer troxy kebra pho aja kiding pi atobar pangrum pet pen kuti pharo sir kep sosiatangka asamala scheme pensi selam ponpo labenan parta rongjang phong pen am tereng adak kilometer inkoira ke thom raja gaung pen dalimbaria tobar kadokawe kilometer inkoira plira tokbor ke thom trok kheroni pen rongpang bong adak kilometer thom kebra trok DLHS road pen intermediate lane kadokawe kilometer inkoira pho pen danglok Karbi Anglong deputy commissioner sahem lapen kaprek asayamo ke klem ponja phansi bangsolong e somponlo Non ke dobom Karbi Anglong pen puthot akimia Karbi Anglong kapaman ponja phansi siding pon bomlo somindara dangka chethang pluk det pia prime minister amang kahiman det pia dangalong adon tin setame kemisen alang junlong nang jipwa kimanga tengpen non bangso sai setami papleng pon bomlu pusi mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen mayalong ningjepon Kedamtang penana jak kedinga por pen jirikindeng araratum tuwar kahino aputhak niliphan nang pachini bomlo lasi bangso tuwar kaselam ponja phan pini pen sideng ponlo laso tuwar jongsi mesen lo pulote Assam pen Meghalaya ahoelong kacharwo sai adimalong setami monsam ke pathir ponja phan Assam raikom sai khetum sideng ponlong popusi alohi sarpo Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma pen mayalong ningjepon আমি বনাবৰ বাবে
প্ৰয়াস কৰিছিলোঁ আৰু আজি আমি সফল হৈছোঁ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা হাওৰা ঘাটলৈকে ৭২ কিলোমিটাৰৰ এটা ৰাস্তা এক্সক্লুসিভলি ফৰ দ্য ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন বিটুইন দ্য টু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট আজি আমি 1000 কোটি টকা ব্যয় কৰি বনাবৰ কাৰণে আধাৰশিলা কৰিছোঁ নেশ্যনেল হাইৱেৰ ওপৰত এখন ফ্লাইঅভাৰ হ'ব যাতে দুইখন কাৰ্বি আংলং জিলাক সম্পূৰ্ণভাৱে সংযোগ কৰিব পাৰি আৰু বিভিন্ন স্থানত এলিফেণ্ট পাছিঙৰ কাৰণে বা হাতীৰ যাতায়াতৰ কাৰণেও এলিভেটেড কৰিডৰ থাকিব এটা সুন্দৰ ৰাস্তা কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ৰাইজে পাব Pini Assam Chief Minister Sarma Alohi Sarpo Manpen Kachetongdun Bangso Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang HOD Minister Jogen Mohan Education Minister Dr. Ranush Pegupen Danglok Karbi Anglong Autonomous Council EM Brite Singh Hi EM Amar Singh Tiso EM Lun Singh Teron MLA Dor Singh Ronghang MLA Bida Singh Ingleng Pen Danglok ke ong dongatum Chetongdun si Kuti Suri Hini Sosaya Tangka Pen Long Ike Somamai Pachun Pon News report Longsada Ringti Karbi Anglong Live. Kedam tangjang mini phai crate rock sierni West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoyalong arni si vetsi mothade pen mojem arat angbong lapen ami langlong choralong kedo Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate setami Meghalaya pen chomang atum dampaksi pridak pen tarpang thek anta phalang no tekang en Bangsolong ki kedo Jasmet Ami Langlong Choralong kedamtang aruni phai ke thom arni Karbi X Revolutionary Federation West Karbi Anglong ahin pen adimalong an paliramsi langchari damlo Bangso ka Humri da Mahut Border Chairman Barim Agustin Hanse pen ke than pona tengke Bangso habar nonamat ke monsam pensi dothak bomlo bonta ajahak arong along mate arong asar tuma bangke Karbi pen chomang atum chedam chebang nangni pusi kachi pu dokok la sojok si asap katora dokok pusi ningjepo ta munsam dolo muthe isiberan choklo lang tunge bang pantane tum fully respect lo muthe ladak rong thom keren yarara tum lang tum penisi kachuning ri mate ke hang asom do je khanduli agang mura tum ba je Karbi pen tum chumang tum chidam chibang nang ni pul bang solam pudet amat si nili tum hin banta labang so dim bang sabu ka fere som na duiglo piniar ni antame ni tum esel lokel bang ke khanduli rong bong ta parai delo Nilitum bangso nang kahomria bangke ahoyalong kai keta kacharbo saya putaksi Jasmet Wanglo Lasi bangso long le ahoya puta kacharbo saya di malong ke doa ratum ki duki sungalong ningi patheji aphansi Nilitum Wanglo Lapenan parta rara ke sungalong Nilitum KERF asong bangke kai keta du thibji pusi songja po hinpen ningjepon na Karbi X Revolutionary Federation na hinpen border ana humri lo la ito hello la border pillar lo la penili tum dake bangelam thike la pelo ili tum Karbi tum ani nang sam nang ching sam pig lo la pen ge na ko ani pathelo je khang kapre kake sumo da meni ili tum KRF a song pen ajap thipsi doji la pen la pu district administration la pen law and order kerima tum ka singson na hamren osi second osi pen kamen na chira machu no lo la pen SP of West Karbi Anglong alang tame itu no Nilituma kemang lake monsam henlo lasi hini setame inglong aso mate tribal ak he posi kaching hon seroi kachidia seroi pen do thagra ning isi ke do thak thekje bangso phuthak se nilitum nang humri loputa KERF songja popen than pachini ponthu ji tum dak peace harmony ke doji lapen pupu la hin ko son ji tum kaching hon pen kemisen itum tribal area pupu pen tum charbo lapen meni ke isi ladak nang lam te abhak tum hon kang krang pensi la solam ma bangke mis propaganda bang mat isi atumon lang nu kewan la son si tum thekon long la sinon bangke dak ben itum alangli itum chingwa king sai lo siri elke lobo pen la setema vice president menta chingwai lo je la subdak bangke lang ta initiative en po Bangso ka Humri da Mahur KERF amai phu rangsina be kongchun bang Sarmon Pramsa Border PRO Borkiri Pendanglok ke ong dungatum chetong dunsi ahoyalong langchari dam Langhem Pipen Birsing Tiso Karbi Anglong Live
Pini aru ni bhai pli arni kang sama por malom kai ke ason ke ton ke lang ka khrup duna hur Guwahati anat pen ke wang bom ihum raksha cement karthang pona truck Dimapur anat ke pon bom hotsi labangso aron re pen ke wan Arunachal ahor ne pon long cheklo labangso aron re pen Arunachal ahor ke pona truck registration number AS01KC 1214 along an excise department pen adung pali dunsi chipari deng ponlo Katugawe cartoon pharu ke thomra trok ner kep an doji lapen hithialong ador laki lak trok an bak doji pusi pachini pon Kacharab duna bangphu Parman Ali lapen handyman aphan nepon cheklo lapen Guwahati pensi labang so hor ke wan puta chekobir pon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbian Mong live Borpothar Police Station ke parlo Koilamatia Hawar Arlong Chinkin Arleng adu ke kegalong pini aru ni phai pli arni ada por phai phopor ihum abas bokajan pencho ke hela anat ke dam boma hosi Arleng adu ke kega joini break ka vedet pen mat Arlong anat suichoklo Nambor pen Koilamatia dag malom ke Arleng ajusi ke ong lapen adu ke kekta penang ando lapen lapuson gari motor kachingkoi ke aprang aningkan malom penta kachingkoi bom adimlo Labang so tawar kaselam ke cheng ahut malom penta ahut pen ahut aningkan man tu nepen ke lapuson gari motor bike scooty lepen bicycle anta ahut pen ke kachingkoi pen kithi ke jangatum ta penang andolo Lasun si pini aru ni phai pli arni ada por phai por malom ihum abas registration number AS09C 7921 Arleng adu ke kekalong sui choklo Labangso kachingkoi bup star bus agari ahim phuamen anup gogoi puhenlo Labangso agari chokihola anat pen diphu taralang solong Assam Chief Minister kebang amayalong kachitong dunji aphan raratuma phan kangthung damji pudam bom hosi chingkoi bup lo Labangso agari arlo bang hinivet katewara bang areng hu ki suabelang bonta handyman bang akeng along chinglong ni lopusi thanpom মই আছিলো চান্দিপুৰ ডিপুটি আমাৰ আজি চিএম ছাৰৰ এস্কৰ্ট আছিলে ন তাতে আমাৰ অজন্তা বাইদেউ এস্কৰ্ট কৰি থৈ আহিলোঁ থৈ তাতে খবৰ পালোঁ ইয়াত মানুহ নাছিলে আকৌ মানুহ জখম হৈছে বুলি আহিছোঁ কিন্তু মানুহ নাই ইহঁতে চিএমৰ কাৰণে মানুহ নিবলৈ আহিছিলে আগতে কিবা চকাটো যান্ত্ৰিক বিজুতি ঘটিলে একজনটো পুৰা ইনজুৰ হৈছিলে এইটো নাই নাই তেওঁ হেণ্ডিমেড তেওঁ ওলাই যাওঁতে সি বাঁহত খোজ খাইছে বাঁহৰ মুঢ়া আছিলে যে Tongsekor pen Borpothar Police atum adim aklong along anpali damsi methang asai ateng pen claim ponlo labang swagari Borpothar Police Station along anpon po pasi Anup Gogoi gari ahem phahin pen thanpon thu gari to ratiba driverok di puthiailo down namate mon notun agote rasta cholwa nai ahile hato olop brake laga nai bole ei gari to kot jabo loge chokiola কি কাম এই সিএম প্রোগ্রাম কাৰণে আহিলে আজি সিএম প্ৰগ্ৰাম কাৰণে ন কিবা কেজন আছিলে ইয়াত গাড়ী ড্ৰাইভাৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট আছিলে ইনজুৰ হৈছিলে নেকি নাই হোৱা নাই কেনেকৈ ব্ৰেক ফেল হৈছে নে কিবা মদ চদ খাইছিলে নাই ৰাতিপুৱা আৰ্লি মৰ্নিং 5টা বাজি Koilamati pen Samson Inti Karbiang Nong live Kedam tang jang mini phai ke thom arni kang sampor phai ke thom ra minute kep apor joy abirta teng Dimapur pen bokajan an rakia hormu ke pon ke ban vera bang phia phan raikom sai khatum pen kangnang ponlong birta ke long duna tengke labang so bang phi kedam tang arni pen tami Dimapur pen bokajan along rakia hormu ke pon ke ban vera bang phi pu raikom sai khatum birta longsi SI Ramen Bordoloi SI Nido Saikia SI Somdon Swargeri ASI Bhuban Barik 20th Battalion CRPF lapen PS staff atumpen Lahorijan checking point mate Assam pen Nagaland akhoyalong kirika khru asai denglo Lasohut por phai clear por malong inu da bang phi Dimapur anat pen kebang aphan konthe pen rita lepsi home inkoi sabon ke thaba homalong ke patu joy gram pharo hinira phokebra pli ai heroin longpon long Raikom sai khiari deng kaching nang chekabang phiamen Mus Sabina Khatun Arta Nikan Inquire Troxy Kalitang Moinul Hok Apiso Panbari Jami Masjid Adum Nogaung District Asol Tapen non kedo Lahorijan Tilabasti pu tangthek pen ingnang ponchekno Kene ponlong heroin drugs kedoan kelangchari japhan SDPO Bokajan Pensi Chepari deng ponlo Bokajan Penananterang Karbiang Long live
Pini prime time abirta ke lapon si kang tonilo.